Dosa nyang teujadi antara tanyoe sabe-sabe keudroe teuh asykal wa as'ab. Cukup sulit dan cukup repot masalah. Karena peukara antara tanyoe ngon Allah geubina di ateueh tasamuh. Tanyoe ngon Allah tasamuh. Artinya geupeumudah lé Allah. Meunyoe tatem beudôh takeutok pintoe langét, sabe geubuka lé Allah. Tapi pintoe rumoh ureuëng talakée meu'ah tiep uroe, hana teuntée. Beungoh uroe raya tajak bak momen nyang cukôp paih, adak ikheun bak jaroe beumaáh, bak até goh teuntée. ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا. ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, puji syukur kehadrat Allah, salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat dan kerabat beliau sekalian. Hadirin dan hadirat sidang pengajian rahimakumullah. Lanjutkan lom beuet mantong berkenaan atau berbicara tentang masalah taubat, referensi Syarah Muslim karangan Imam Nawawi rahimahullah taala, juz 17 halaman 59. Barô beungoh ka trok pembicaraan tanyoe tentang masalah apabila dosa yang terjadi antara geutanyoe deungon Allah, maka na lhée boh rukun taubat. Yang pertama adalah al-iqla', mencabut diri dari perbuatan dosa. Meunyoe teungoh tapeulaku, bék lé tapeulaku, tatinggalkan, tacabut. Nah, kemudian wan nadamu ala fi'li tilkal maksiyah, kemudian menyesal dalam até pakon roh sampai tapeubuet. Dan nyoe merupakan rukun taubat yang paling berat untuk tajalani adalah menyesal dalam até sebagaimana paparan dan penjelasan jih ka lheueh na bak kesempatan barô beungoh. Kemudian yang terakhir, wal azmu ala alla ya'uda ilaiha abada. Tatanom lam até lé geutanyoe cita-cita, keinginan untuk tidak kembali kepada maksiat tersebut abada, selamanya. Keu reuncana piôh siat. Memang takata lam até tanyoe, tanyoe han lé. Adak beurangkajan pih han lé. Ha, tameujanji memang ngon Allah Subhanahu wa Taala. Bila trok bak meuhajat, bak peureulée, peureulée tameusumpah. Ha, meunan. Untuk tatinggalkan perbuatan tersebut. Keupeue meunan? Jadi ban ka tabeusumpah ingat tanyoe. Fa in kanatil ma'siyatu li haqqil adami. Teuma sebagaimana surah likot, terjadi maksiat nyoe terkadang ada kalanya kita dengan Allah. Terjadi horot karena takubah perintah Allah, takubah seumayang, takubah puasa, takubah zakat, takubah haji bila mampu, tapi han tajak, dan macam sebagainya. Ada kalanya yang kedua, terjadi dosa tanyoe ngon Allah gara-gara tapeubuet ata geutham. Ata geutham. Geubri taceumeucue, taceumeucue. Han geubri taghibah. Han geubri tamupat, meunan cit. Han geubri mat Al-Quran meunyoe tanyoe hana udhu, tamat. Dan berbagai macam perkara-perkara lain berupa mengerjakan larangan Allah. Nyan dosa cit. Namun na cit dosa nyang timoh antara geutanyoe deungon makhluk. Dosa nyang timoh antara tanyoe ngon makhluk. Di saat terjadi dosa antara geutanyoe deungon makhluk, syarat taubat lhée boh nyang ka na likot atau rukun taubat lhée boh nyang ka na likot, nyan teutap beurlaku cit, cuma tinggai tamah lom. Ha, rukun taubat nyang ka na lhée boh tapeugah bunoe nyan mantong beurlaku, berupa mencabut diri dari dosa, berjanji untuk tidak mengulangi kembali dosa tersebut. Kemudian lé geutanyoe berarti beuna menyesal dalam até, tamah lom rukun, yaitu berupa tahallul min sahibi dzalikal haq, yaitu jak lakée meu'ah, jak lakée beuhaleue po-po hak nyang meukumat sangkot paut deungon makhluk. Tapi Allah Subhanahu wa Taala Seulama lé geutanyoe tatem keutuk, teuleubeh-leubeh dalam Ramadhan nyoe, Allah neuhôi tanyoe. Ha, dalam Ramadhan nyoe neupeugah lam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa kitab hadis, neutanyong lé Allah, neukheun lé Allah, neuhôi tanyoe lé Allah. "Ainat ta'ib fa atubu ilaih." Ho ka ureuëng nyang keuneuk beutaubat? Nyoe buleuen meutobat, ho ka? Neutanyong lé Allah. "Ainat ta'ib? Ke manakah orang-orang yang nak bertobat itu? Fa atubu ilaih. Aku akan mengampunkannya." "Ainal mustaghfir? Ho ka ureuëng nyang lakée amphon bak lôn? Sa astaghfiru lahu. Lôn akan kupeuamphon jih. Ainad da'i? Ho ka ureuëng nyang meulakée bak lôn? Lôn akan kubi keu jih." Jadi, tiep malam, tiep malam, sepertiga malam, nyoe ka itamong sepertiga malam, ka neupeutreun malaikat-malaikat rahmah tiep-tiep malam. Ha, nyan ka neujak hôi tanyoe. Ka neujak tanyong, ho ka ureuëng nyang meutobat, lôn keuneuk teurimong tobat jih. Tapi tanyoe terkadang hana gét deuh tadeungoe. Ha, Allah neupreh tanyoe tapi untuk tajak tok-tok pintoe langét. Karena di saat segala pintoe-pintoe ka jitôb, neupeugah lé Haji Malik Karim Amrullah atau yang makruf dengan nama Buya Hamka, ha, dalam buku beliau yang bernama Tasawuf Al-Usr, Tasawuf Modern, neupeugah inan yang bahwasanya di saat segala pintoe-pintoe ka abéh itôb, Allah neubuka pintoe langét. Nyan poh 10 pintoe pageue ka tajak tok tanyoe. Pintoe rumoh pih ka tapeugah, poh 10 hana teurimong jamé. Tapi Allah hana pernah geupeugah nyoe poh 2 hana teurimong lé. Malah di saat segala pintoe ka itôb, pintoe toko ka itôb, pintoe keudè ka itôb. Malah meunyoe bak kota-kota rayeuk, pintoe-pintoe meuseujid ka itôb. Kok gadôh jeuem-jeuem untuk lam meuseujid, sampai itôb. Beda, tajak u kota memang lagée nyan. Ha, ka jeulaih-jeulaih pruet teusakét, ka susah tu. Ha, lagée nyan. Segala pintoe-pintoe ka abéh itôb. Pintoe keudè, pintoe rumoh, bandum, pintoe kantô tadi bunoe ka itôb. Poh 2 cot uroe ka hana aktif lé. Ha. Namun pintoe langét teutap geupeuhah lé Allah, geupreh keuhadiran tanyoe. Tapi tanyoe mantong nyang hana meunan tajak tok-tok, oleh Allah tapi geupreh geutanyoe. Ha, lagée nyan. Maka, tanyoe meudosa hana jeuet keu saboh alasan di hadapan Allah untuk hana tajak bak Allah. Ha, malah sebaliknya, beurangkat deungon na desya nyang keu tanyoe tajak bak Allah. Ha, bahkan karena innallaha yuhib, Allah neugalak, neucinta at-tawwabin. Sesungguhnya Allah mencintai orang yang tem bertobat. Karena di hadapan Allah nyoe ureuëng nyang gét keu nyang hana desya geuteupeue lé Allah. Malah-malah dalam kitab Al-Jami' li Ahkamil Quran karangan Syekh Ahmad Al-Qurtubi atau dengan yang makruf dengan tafsir Al-Qurtubi, watée kutika tafsir firman Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran surah Ali Imran, "Wasari'u ila maghfiratin wa jannatin 'arduhas samawati wal ard." Inan geunukil saboh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dan beberapa ulama-ulama ahli hadis yang lain. Peue neupeugah inan, "Laulam, sangkira gata," neupeugah lé Allah, "lam tadznab, andai kata gata nyoe hana desya teuh, la dzahaballahu bikum." Allah peugadôh tanyoe, Allah peufana tanyoe. Ha, geupeumusnah tanyoe lé Allah, andai kata hana dosa teuh. Ha, kiban akan geupeugét laén lé Allah makhluk laén seulaén geutanyoe. Ha, nyang berdosa, nyang na desya. Kemudian baru Allah neupeuamphon. Pakon? Karena salah saboh asma Allah, Ghafurur Rahim, Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Teuma meunyoe hana makhluk nyang desya, kok peue teuma geupeuamphon lé Allah? Sunggoh Allah ka geusandang saboh sifeuet nyang hana sesuai deungon buet. Pakon tapeugah Allah Taala Maha Kaya? Karena segala sesuatu menjadi milik Allah. Kheun kaya. Kok kaya nyang peue teuma na? Hana sapeue na sajan geuh. Kiban cara geuseubut gobnyan sebagai ureuëng kaya, tapi hana sapeue na sajan geuh. Allah pengasih. Pakon takheun Allah pengasih? Karena mandum sifeuet gaséh nyang dimilik lé makhluk adalah pancaran daripada bri sifeuet nyang na bak Allah Subhanahu wa Taala. Manok watée ujeuen, nyan item bulut droe, iculok aneuëk nyang céng-céng iyup sayeuep. Ipeuduek iyup. Oh tapike makhluk nyan mupadé akai, pakai teupeu jih. Miriek beungoh kai teupeu jak mita makanan iteubiet. Tapi walaupun biôk, ipuwoe teuk. Lam umpung ipajoh biôk sapo. Sidom sikrek ruti tarek ramé-ramé iba lam umpung ikab biôk-biôk isapo. Teuingat jih makhluk nyan. Pakon teuingat meunan makhluk nyan, pakon jeuet jih pancaran gaséh sayang Allah. Geupeureucik lé Allah Taala sifeuet gaséh nyan. Ha, teuma apabila Allah ka neusandang Arhamar Rahimin, nyang paleng gaséh di antara paleng gaséh, teuntée ka na nyang geugaséh, meunyoe hana, pane mungken nyan nan. Ketika Allah tapeugah Ghafur pih Allah, Ghaffar pih Allah cit, nyang maha luas ampunannya. Tapi ureuëng geupeuamphon meusidroe tan. Kiban cara geusandang lé Allah sifeuet nyan? Nyan sabab maka jih, "Lau lam tadznab," andai kata gata hana desya teuh, Allah akan geupeufana gata. Dan akan geupeugét makhluk laén nyang meudosa, kemudian makhluk nyan ilakée amphon bak Allah ateueh dosa nyan, Allah kemudian geupeuamphon, supaya teubeuna Allah menyandang sifeuet peungamphon lagi penyayang. Teutapi hanjeuet sagai-sagai, tajak cok lé geutanyoe hadis Nabi nyoe, tajak peugét keu saboh alat untuk tamaksiet. Oh, meunyoe meunan geupeugah, nyoe seumpat hana desya, geupeufana lé Allah. Geupeugét laén. Nyoe meunan, payah tatumpok maksiet nyoe. Nyoe hana geupeugét laén teuh. Kon meunan muphom. Béklah ngon ungkapan hadis nyoe tapeugét keu alat untuk memuluskan atau untuk tajak meumaksiet. Bék meunan. Kon meunan muphom. Laisa fiha has alal maksiyah. Tidak ada dalam ungkapan hadis itu ajakan untuk berbuat maksiat. Hana pakat. Nabi hana geupakat tanyoe maksiat na. Hana. Peue cit? Meunyoe tanyoe ka teulanjur jatoh lam maksiat, maka jih tanyoe sabe takheun kalimat nyang teukadang hana teupeue peue ta. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nyang geukheun kalimat hauqalah. Nyang geukheun kalimat hauqalah. La haula wala quwwata illa billah. Nyan nan droe. Meunyoe tasbih, subhanallah. Hamdalah, alhamdulillah. Takbir, Allahu akbar. Tahlil, la ilaha illallah. Istirja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hauqalah, la haula wala quwwata illa billah. Ha, jadi nan droe masing-masing. Nah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Itu nyang lé ureuëng pat beda haula ngon quwwata. Mandua boh hana tapeugah tanyoe. La haula, haula hana. La quwwata, quwwata pih hana. Illa billah. Kecuali mandua boh nyan datangnya dari Allah, dengan izin Allah, dari Allah. Mandua boh hana sajan tanyoe. La haula, haula hana bak lôn. Wala quwwata, quwwata pih tan bak lôn. Illa billah. Kecuali teukeudi memang na, nyan adalah merupakan sesuatu yang datang daripada Allah dengan izin Allah. Peue ta haula, peue ta quwwata. Pakon dua boh. Haula, kekuatan untuk peujiôh droe dari maksiat. Quwwata, kemampuan untuk peubuet buet taat. Kutika na maksiat dikeue, ék tatarek droe bék roh tapeubuet. Nyan pakon? Kon saleh droe teuh. Kon hebat droe teuh. Peue cit? Illa billah. Karena geutulông oleh Allah. Na maksiat dikeue, nafsu galak. Nabi Yusuf diajak oleh Zulaikha. Ka itamong lam ruangan, wa ghulliqatil bab, tôp pintoe-pintoe. Keuseumpatan ka na, keucenderungan manusia meunafsu na, teutapi han teujadi. Inni akhafullah. Itulak gobnyan lé haula. Nijok lé Allah keukuatan mangat teupeulihara dari dosa hingga akhirnya tidak teucampak dalam buet nyan. Pakon? Karena gaséh Allah. Tanyoe na tom pernah lam udeb teuh. Umpama katakanlah na péng gob sajan geutanyoe. Imuprang baten gara-gara péng gob ubena. Ku kucok siat, ku kupakèk siat, na saja. Ada bisikan-bisikan. Akhirnya ék talawan. Kon nyoe. Bèk tacok péng gob. Akhirnya mampu untuk talawan pengaruh yang dipakat kepada brok. Nyan geukheun haula. Ada kalanya ék tapeubuet taat, ék taseumayang, ék tabeudôh malam, ék tabaca Quran, ék taiktikaf, buet-buet göt ék tapeubuet. Nyan quwwata. Haula keukuatan untuk tarek droe bak maksiat bék roh tapeubuet nyan dari Allah. Quwwata, keukuatan keumampuan untuk ék tapeubuet taat juga datang mandum nyan dari Allah. Hana mandua boh nyan dari geutanyoe. Nah, ada kalanya geutanyoe di saat hana neubi lé Allah haula, maka bak watée nyan geutanyoe akan teucampak dalam maksiat. Nah, watée ka rhot lam maksiat nyan, ka tamanoe dalam kubang maksiat, óh ka lheueh ta-useuha seulaku tanyoe manusia bék rhot teuh. Tapi rhot dan ngob teuh cit lam maksiat nyan. Nyan paki, apakah tanyoe beuputôh asa teuh? Nyan hadih bunoe jih hina iduek. Artinya meunyoe gata di saat geutanyoe ka rhot lam maksiet, mangat bèk putôh asa teuh. Tanyoe ka putôh asa teuh. Nyoe hana mungken lé Allah Taala neupeuamphon lôn. Nyoe kiban cara ilôn ka dok that lam maksiet. Nah, hinan iduek hadih bunoe. Andai kata gata meudosa hana desya teuh, niscaya Allah akan geupeufana gata dan akan geupeudatang hamba laén nyang meudosa lalu ilakèe amphon bak Allah. Kemudian Allah geupeuamphon supaya teubeuna Allah memiliki sifeut pengampun lagi penyayang. Nyan hadih nyan iduek peue? Li targhib, untuk peuseunang até ureueng nyang keuneuk putôh asa, bi seumangat balek. Bi seumangat balek keu ureueng nyan, mangat bèk jadeh putôh asa. Mangat bèk brok sangka geuh keu Allah. Karena geutanyoe udép harus husnudzan billah. Udép lam donya nyoe harus beugöt sangka deungon Allah. Sampoe ngon tapruh nyawa, tapruh nafah sineulheueh, tanyoe harus teutap beugöt sangka ngon Allah. Di saat badan hana mampu bergerak, hana mampu lé bergerak, sakét trép that ka nadak. Kheun ureueng Aceh nadak, nadak, nadak geudak kah? Nyang bahasa beutôi nazak. Arti nazak ka teungoh geucabut nyawa. Ukuran memang hana daya, jak ka trép ka reubah lam teumpat éh hana beudôh. Seulama watèe masa sehat, hai ibadat. Watèe masa sehat-sehat awai, jareueng lam ibadat. Tapi watèe ka sakét, ka rindu keu ibadat, hawa teuh, apalagi keuneuk maté teuh. Nyan cit brat that lom hawa teuh keu ibadat. Meunyoe ka maté, bèk tanyong lé, brat lom. Bak watèe nyan keuh lé geutanyoe. Ha? "Laula akhartani ila ajalin musamma." Ha, laula ajalin qarib. "Laula akhartani ila ajalin qarib." Pakon hana tempo. Pakon hana tunda sigoe sab, supaya lôn la usaddiqanna, lôn keumeung meuseudeukah. Ha, tanyoe talakèe watèe saat untuk tameuamal. Keutika dalam kondisi abéh laéh ka geutanyoe, angan dan keinginan tanyoe bak watèe nyan mai tanyoe pi ban cara meunyoe jeuet beuna keuseumpatan, bak watèe nyan cenderung manusia brok sangka kepada Allah. Karena nyoe ka kareuna woe. Tanyoe ka sadar teuh bahwa siat teuk gerbang kematian akan geubuka. Dan tanyoe akan woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Bak watèe nyan tanyoe ka mulai hana gèt lé sangka teuh. Ka yakin teuh that-that lam até Allah han geupeuamphon lé geutanyoe. Hana ceurita. Watèe masa sehat kujameuh hai ku ibadat. Jinoe ka kuwoe bak Allah, sedang ibadat hana lôn kupeulaku. Pasti Allah hai geupeuamphon lôn. Han geupeuamphon lôn lé Allah. Ka watèe nyan ka brok sangka teuh. Ka mulai lé geutanyoe hana lé yakin di Allah ék geupeuamphon tanyoe. Padahai dua boh rasa nyang sentiasa selalu harus meubalot lam jiwa geutanyoe. Dua boh rasa nyoe han jeuet gadôh lam udép teuh. Beda sagai watèe kutika sehat teuh, persentase nyang leubeh dominan nyang teuh. Udép tanyoe nyoe han jeuet glah dari dua boh. Nyang peurtama raja, harapan, dua khauf, takot. Bak jih siuroe simalam lé geutanyoe tabaca Fatihah 17 goe. Meunyoe seumayang wajéb. Maka nyang hana seumayang wajéb siuroe simalam 15 goe ka trok 17. Bèk kira sama mandum tu. Bagi ureueng nyang hana seumayang siuroe simalam limong boh watèe, berarti Fatihah 17 goe. Hana si ureueng masbuk. Nah, watèe tabaca Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim." Raja, hinan na harapan. "Ihdinas siratal mustaqim." Neupeuteutap lôn, ya Allah, dalam agama Islam. "Siratal ladzina an'amta 'alaihim." Yaitu agama ureueng nyang ka lheueh Droeneuh bri nikmat keu ureueng nyan, peundahulu kamoe, ureueng nyan nabi, ureueng nyan siddiqin, ureueng nyan syuhada, ureueng nyan mursalin. Watèe kutika takheun nyan tateupeue, harap. Harap, ingin meunyoe jeuet tanyoe beurôh keunan. Keu ingin teuh. Tatanom harapan, tanyoe meunyoe jeuet sang beukeunan. Timoh harapan dalam watèe takheun ayat nyan. Kemudian, lheueh harap meutakot teuk. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Dan bèk neupeujeuet lôn rôh dalam golongan al-maghdubi, ureueng Yahudi, waladdallin, dan bèk pula lôn rôh dalam kriteria awak Nasrani. Watèe ka takheun nyan ka timoh yo teuma. Yo takot-takot lagèe nyan. Watèe takheun jih bunoe, taharap-harap mangat beulagèe nyan. Watèe takheun ayat berikutnya, tatakot-takot, takot lagèe nyan. Maka meunyoe meunan, siuroe simalam tanyoe geuyue seumayang paleng kureueng limong goe, lam di dalam jih na Fatihah sabe takheun, seudangkan 17 goe takheun, tiep takheun nyan na keutakutan dan na harapan. Ibi muphom keupada bahwa udép tanyoe nyoe han jeuet glah dari dua boh rasa. Cuma watèe tanyoe teungoh sehat, teungoh meujak-meujak badan, beuleubeh rayeuk rasa takot, beuleubeh dit rasa harap. Lam saboh peundapat, lam saboh peundapat teuh beusama, sama takot ngon harap. Ya, Ha, jadi khilaf pendapat para ulama. Lôn baca di dalam kitab Risalah Qusyairiyah karangan Imam Qusyairi, terjadi perbedaan pandangan para ulama ahli sufi, terjadi perbedaan pandangan para ulama-ulama di dalam Islam tentang watée tanyoe teungoh sehat. Nyan peue beuleubeh brat takot, beudit harab atau beusama bék brat saho. Nyan dua boh kaul, dua boh pendapat. Teuma toh nyang paleng kuat, nyang paleng kuat meunurot neupeugah lé Imam Nawawi rahimahullah taala, bahwasanya di dalam kitab Majmu' sama. Sama takot ngon harab. Cuma sangkira han ék tapeusama lagée geutanyoe nyoe, beuleubeh brat takot. Keupeue? Kutika leubeh brat takot lam udeb watée masa sehat meujak-meujak, didorong lé rasa brat takot nyan untuk peujiôh maksiet dan untuk peubuet taat. Namun nyang keuneuk peugah watée tanyoe keuneuk maté, han ék jak lé, jak han ék lé, dong han ék lé, duek han ék lé. Jangankan lé geutanyoe taneuk baca keudroe teuh Quran, gob baca kadang hana gét deuh lé. Gob baca kadang hana gét deuh lé, karena leumoh. Sifeuet idrak tanyoe, sifeuet pendengaran, penglihatan tanyoe ka mulai meuleumah deungon keumeung maté geutanyoe. Bak watée nyan geutuntot sangat beuleubeh rayeuk raja, beuleubeh rayeuk harapan dari takot. Karena apabila bak watée nyan brat yo teungoh harab, tanyoe akan maté lam keuadaan yo meucekam, dan bak watée nyan akan timoh brok sangka keupada Allah. Cukup brat yo, ka abéh keu. Seulama nyoe geuyue seumayang hana seumayang, kok jai maksiet ka phak, kok nyoe lam kubu sari geupoh keu ateueh. Nyoe sang watée ék nyawöng bak maréh ateueh hana kuteumé kheun kalimat tauhid. Nyan dihantui tanyoe lé rasa takot. Harapan hana lé, hana tateunom lé harapan. Kaya that-that, hingga akhirnya watée teubiet nyawöng lam keuadaan yo meucekam. Ka keuh hana lé tanyoe harapan, ka keuh brok sangka keupada Allah. Padahai geuyue husnudzan billah, berbaik sangka keupada Allah. Kiban nyang seyogyanya bagi tanyoe, nyan watée nyan harapan beuleubeh brat daripada keutakutan. Kiban, seburuk apapun lôn, rahmat Allah, ampunan Allah pasti leubeh luwah. Di antara sekian banyaknya keburukan nyang lôn peulaku, walaupun ka memenuhi gunong dan langét, teutapi Allah pasti na pat geungieng saboh keubaikan nyang na bak lôn. Paleng kureueng iman lôn, cinta lôn keupada Allah. Nyang deungon nyan Allah akan geupeuamphon desya lôn. Allah Maha Pengampun lagi Penyayang. Droeneuh Allah Maha Gaséh. Lam até tanyoe. Hingga akhirnya watée teubiet nyawöng teuh lam keuadaan tanyoe mantong gét sangka keupada Allah. Nyoe keuh nyoe makna nyang neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu daripada hadis kudusi, "Ana bidzanni abdi," lôn lagée isangka lé hamba lôn. Meunyoe isangka lôn gét, lôn gét. Apabila isangka lôn brok, lôn brok. Itanyoe seundiri tasangka Allah han geupeuamphon geutanyoe. Maka han geupeuamphon, sabab ka lheueh tasangka keudroe teuh. Sebaliknya, tanyoe tasangka, tayakin, tadhan, brat that bak até Allah geupeuamphon tanyoe, niscaya Allah pih akan geupeuamphon geutanyoe dan geuteurimong tanyoe woe deungon woe nyang gét. Karena, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Karena Allah neugalak, neucinta kepada ureuëng nyang bertobat dan ureuëng nyang memperbaiki diri. Maka hana di antara geutanyoe nyoe nyang hana berdosa. Mandum geutanyoe nyoe makhluk-makhluk nyang berdosa kepada Allah. ربنا.